56. 56. Osjećaj. Følelser. Imati volje. Ha lyst. Imamo volje. Vi har lyst. Nemamo volje. Vi har ikke lyst. Bojati se. Være redd. Bojim se. Jeg redd. Ne bojim se. Jeg ikke redd. Imati vremena. Ha tid. On ima vremena. Han har tid. On nema vremena. Han har ikke tid. Dosađivati se. Kjede seg. Ona se dosađuje. Hun kjeder seg. Ona se ne dosađuje. Hun kjeder seg ikke. Biti gladan. Være sulten. Jeste li gladni? Dere sultne? Vi niste gladni. Dere ikke sultne? Biti žedan. Være tørst. Vi ste žedni. De tørste. Vi niste žedni. De ikke tørste.